Jack terus. Ayo, Jack. Ya, boleh, boleh, boleh. Stop, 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 stop. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea, Utu. Selamat pagi, Tin. Selamat pagi juga. Selamat pagi semua. Apa kabar, Utu? Ada sehat-sehat. Oh, ta kira ngana ada sedikit kurang sehat. Karena ngana pe muka hari ini pucat. Pengaruh kamera. Oh, ta kira ngana ada kurang darah. Iya, iya. Ubur-ubur ikan lele. Ah, apa? So pernah le. Apa kabar pagi-pagi bagini juga? Iyo. Torang harus bahagia, senang-senang, toh? Betul. Bangun pagi, so berdoa for anak cucu. Lansia pe lagu itu. Lansia pe lagu. So baca firman, so serahkan pa Tuhan segala tugas pekerjaan hari ini. Iya, betul. Kong apa le dang ngoni pe mau? Sudah, no? Sudah. Toh? Ngana kira lansia so nya berguna, so? Berguna. Berguna. Dia berdoa pa anak cucu. Betul. Termasuk tong dua. Iyo. Iyo, maksudnya, pagi-pagi bagini, Utu, torang dua tatawa. Betul. Torang dua pe tatawa, dorang baku iko tatawa. Iyo. Biar dorang ada sedih, biar dorang ada masalah, biar dorang ada pergumulan, dorang iko tatawa pa torang dua. Betul, dorang ja bilang, "Serta kok dengar Baober, aduh, hati yang gembira adalah obat." Itu bilang, "Ya, harus itu." Harus. Torang musti ja kase semangat pa ngoni. Semangat pa pendengar, toh. Sebelum Utu deng Tin mo bahas itu, torang pe topik hari ini apa, Utu? Tentang polemik penamatan siswa sekolah. Jadi sekali lagi, torang pe topik hari ini tentang polemik penamatan siswa sekolah. Jadi itu yang torang mo bahas supaya ngoni so boleh cari. Jadi jangan cuma, "Selamat pagi, selamat pagi." Jadi di TikTok Patin nyanda siaran langsung hari ini. Ada istirahat sadiki. Ada istirahat karena tu HP lagi da maraju. Iyo, da kena influenza. Hele HP ja maraju, apa le orang. Iyo. Orang pang maraju. Mentau le tu Fandi da ator bagimana kong dapa lia pucat. Pagi-pagi so ada yang so menjalankan tugas, ada yang baru bangun. Ya. Nyanda usah marah-marah. Iyo. Bahagia-bahagia jo menikmati hidup ini, toh. Persiapkan jo ngana pe diri untuk pekerjaan. Iya, toh. Kalau so memang so persiapkan sebaik-baik mungkin, pasti samua berjalan bagus. Samua berjalan dengan baik, toh. Cintai ngana pe pekerjaan, toh. Kalau ngana so mencintai, ngana anggap jo ngana pe pekerjaan itu hobi. Betul, iyo, no. Nah, kalau ngana anggap hobi itu, ngana akan menjalankan tugas itu dengan senang, dengan semangat, tidak bersungut-sungut, tidak berbantah-bantah, toh? Betul. Jangan ngana mencintai orang lain. Ih, apa ini ngana pekerjaan? Apa le ini? Maksudnya kalau apa yang sudah, apa, dicapai orang lain, ngana musti capai lebe dari itu. Oh, begitu. Iya, toh. Jangan ngana lia orang pamalas, ngana baku iko. Ngana baku iko. Ya, salah itu. No. Ngana iko pa orang rajin. Kalau orang pamalas biar akang mo tatinggal dia. Nah, orang birman beli kulkas, ngana mangiri. Serta beli apa, birman apa, beli blanga goreng, ngana cuma badiam. Berarti keadaan yang ngana cuma mangiri akang. Apalagi tu cuaca saat ini begitu cerah. Begitu cerah, matahari. Secerah hati perasaan dan cintaku kepada pendengar dan penonton. Matahari bersinar terang, burung berkicaulah senang. Ikan melompat. Ke sana, ikan melompat ke sana kemari, akhirnya torang beli di pasar Bersehati. Jadi pagi-pagi kalau so mulai mo minum kopi, toh, kita ada dengar tu pendeta, sapa ini? Yandri. Yang orang, apa, NTT. Iya. Utu kira Dokter Yandri. Dia bilang begini, "Itu kita kalau pigi maso di bank-bank," dia bilang, "Uduh, itu cewek cantik-cantik so dola pa kita. Iya, iya. Selamat pagi. Ada yang bisa dibantu?" Setelah selesai dia bilang, "Terima kasih. Masih ada lagi?" Boleh so, itu istri-istri bilang begitu, bapak-bapak. Tambah semangat. Bapak-bapak pe bangun tidor, bapak-bapak pulang kerja. "Selamat pagi, Pak. Ada yang bisa Mama bantu?" Ini, "Selamat pagi, Pak. Ngana do so terlambat bangun. Ada yang saya boleh banting?" Sudah, dia so bikin kopi. Iya. Eh, Pa, masih ada lagi mama mo bikin. Ya, cia. Aduh, memang. Bagitu le papa pulang kerja. Selamat sore, Pa. Iya. Pa, mo bikin kopi, ya, bagitu so kata. Itu, abis. Masa kata orang lain boleh melayani tu suami dengan bagus, kong masa lagi suami sandiri kong marah-marah. Apalagi doi belanja nyanda cukup. Ah. Itu, Tin, pelayanan di bank. Iya. Beda pelayanan kalau di bangkrut. Ya, mar betul ko, Mali. Torang kan layanan publik, termasuk layanan publik. Nah, kalau di bank itu, biar dorang ada masalah, ada apa, dorang nda mo marah, kang. Iyo, nyanda. Mar kiapa di tampa-tampa laeng, dang? Di tampa laeng di sana-sana, dang. Iya, iya. Di kantor camat, kantor hukum tua, di tampa-tampa yang urus-urus segala macam, surat-surat atau apa, tapi nyanda samua, eh. Samua. Cuma sebagian. Selamat pagi. Iya, dudu jo di situ. Iya, iya. Aduh, ada marah-marah, ada bakalai kote deng paitua. Iya. Soalnya itu hari no, Utu da pigi di salah satu instansi. Kong? Kong dia bilang, "Selamat pagi." Iya. Eh, pagi, Pak. Mar dia cuma turun-turun ke bawah da lia HP. Ah, bilang, "Boleh ko mo baku dapa deng bapak ini?" "Oh, maso jo ko, pintu pertama, kedua, ketiga." Eh, Utu pigi kong dia bilang, "Belok kanan, Pak." Oh iya, belok kanan. Gudang. Pintu pertama, kedua, ketiga, Utu pe buka gudang. Kalau jaga terima tamu harus antar. Antar katu, iyo. Jangan cuma tunjung bagitu. Ah. Jadi itu tu hal-hal kecil, dang. Iya. Jadi tu suami istri musti bagitu lagi. Jangan cuma, jangan tu orang lain yang mo layani-layani, no, akhirnya dia so kasi kan dia bale-bale di situ. Iya. Sama deng ini cuma cirita. Iyo, sama deng meitua kalau mo pi pasar, "Pa, mo pi pasar dulu." "Iyo, pigi jo." Serta orang tu mo, orang apa, serta ngana pe tamang so mo pigi. "Pa, pigi dulu ne." "Iya, Pa, so mo pigi." Iya. Iya, dia langsung, "Hati-hati di jalan ne." Langsung meitua cubit. "Ngana kalau kita pi pasar, ngana cuma babadiang." Serta dia bilang so mo pulang, so mo pulang, ngana bilang hati-hati. "Hati-hati di jalan, eh. Jalan sedikit licin." Itu perhatian jadi laeng. Iyo. Oke, torang mo salam dulu. Salam yang badengar di radio kacili, radio basar. Yang di RRI Digital. Kemudian di FB dan di TikTok. Iya, betul. TikTok nda ada, Kak? Oh, ada. Ada. TikTok Pro 1 ada nda? Baru di apa, di YouTube. RRI Manado. Jadi, selamat pagi semua. Apa kabar? Iya, nah, ada bae-bae. Dong bilang luar biasa. Luar biasa. Yang ada di rumah, Utu. Di rumah tangga maupun yang ada tangga. Di rumah makan. Rumah kopi. Di rumah sakit, cepat sembuh yang sakit, minum obat. Yo, yang ada juga di rumah-rumah tahanan. Iya, semua-semua. Hati yang gembira adalah obat. Jadi ada lagi untuk torang pe lansia. Lansia, oma, opa. Torang pe tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Dengan torang pe ade-ade samua. Iya, selamat pagi samua. Salam juga buat torang pe pemerintah. Pemerintah dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden, diberkati terus, diberikan hikmat, diberikan kebijaksanaan, diberkati bersama keluarga. Ah, sampe katu torang pe daerah Sulawesi Utara. Tunggu dulu, Utu. Anggota. Ngana jo salalu mo nae tangga, salalu ngana ja lewat ampa tangga. Iya, Utu lengkali kong ja balumpa rupa kuda. Jangan. Nah, harus berurut. Parlemen, Kabinet Merah Putih. Iya, to, ke anggota dewan juga yang terhormat, DPR, DPD, MPR. Iya. Pembantu-pembantu presiden. Baru torang ke daerah, di provinsi, torang pe gubernur, wakil gubernur. Ya. Selamat pagi. Semoga sehat-sehat, diberkati terus. Amin. Baru torang pe wali kota, wakil wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati, di kecamatan torang pe bapak ibu camat, di kelurahan bapak ibu lurah, di kuntua, di desa, di kampung, sampe katu di lingkungan deng kepala-kepala jaga. Iya. Iyo to, kalau di kampung kok kepala jaga dong ja bilang. Pala. Pala. Kepala lingkungan. Jangan lupa lagi untuk torang pe TNI Polri. TNI Polri. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Ya, siap, lapang anak. Siap terus. Nah, musti salam pa dorang. Jang dong nda jaga pa tong dua di jalang. Itu. Hanya ada, tong dua so mo jadi polisi pada diri sendiri. Amin. To? Torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat juga. Torang pe ASN, pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, to, Buruh, petani, nelayan, pedagang. Ya, guru-guru, dokter-dokter, nurse, perawat-perawat. Iya, dosen-dosen juga, Utu, jangan lupa. Selamat pagi semua. Torang pe kusir bendi, torang pe sopir-sopir, to. Pengemudi ojek online. Ojek online. Selamat, bentor, bentor, bentor. Musti bilang, kalau nyanda dong bilang torang dang. Mangiri dorang, Tin. Mangiri lagi. Lantaran torang katu pe pendengar nyanda cuma di satu apa tampa, banyak sekali. Banyak sekali. Jadi kalau nyanda mo bilang ke sana, ya, dong semua bilang, "Ih, torang dang." Yang dapa badengar di rumah le kasiang, Tin. Jangan lupa akang. Oh, di rumah deng rumah tangga dang. Iyo, di oto-oto le, Tin. Yang dalam perjalanan. Yang dalam perjalanan. Hati-hati di jalan. Semoga tiba dengan selamat. Biar badengar Baober, biar tatawa-tatawa atau ada menghayal-menghayal, lia ke depan. Ke depan. Jangan lupa kalau ada yang indah-indah diklakson. Kalau ada yang indah yang badiri di jalan, se manumpang akang. Iya, betul. Dorang bilang telolet, cuma le mo manumpang le kong pe susah, to. Biar jo nyanda indah-indah. Justru ngoni harus bantu orang yang disabilitas, to. Ngoni harus bantu juga tu oma-oma, ya opa-opa yang ada di jalan. Kalau dong minta tolong, jangan ngoni cuma bantu. Kalau dapa lia tu bening-bening, to, pake rok pende, ngoni muat. Kong oma-oma deng opa-opa manumpang, ngoni nda kase. Iyo, dapa lia tu bening, kacamata ciri. Yang di perjalanan untuk torang pe Bapak apa, James Lumintang. Iyo, terima kasih, Pak James. Terima kasih kirimannya. Torang pe Ternyata untuk torang kan masyarakat yang ja mengeluh pa torang dua. Iya, iya, iya. Kemarin torang coba mengeluh pa Pak James. Ternyata Pak James so jawab no torang pe keluhan. Memang. Rahasia itu, ni boleh bilang. Ni boleh bilang. Rahasia, yang penting Pak James sudah jawab torang pe keluhan. Tadi untuk pe keluhan. Ada, pokoknya ada banyak versi yang kalau tahu tadi untuk boleh sto bagini. Pak James sudah. Langsung. Torang pe apa, Kepala Bank Sulut Bank Sulut Go, Bitung. Di Bitung. Yang ada, iya, hati-hati di jalan. Yang apa itu? Yang ada di pasar-pasar. Di pasar, di terminal-terminal, iya, di kobong-kobong lagi. Di SPBU, SPBU. Di bengkel-bengkel. Ada tu bengkel di Boulevard, kalau dia putar keras sekali. Keras sekali. Pasar tu yang di apa sana, Pal 2. Aduh, memang keras tu di pasar, pasar buah dong ja bilang. Pasar segar. Pasar segar. Yang ada di kapal itu. Iya, di perau-perau, di rompon. Rompon, rakit-rakit. Iya, sama di rakit ada janji mo kase ikang garam belum. Sesadiki le katu, iyo to. Di mana le itu? Pokoknya semua yang kantin-kantin pembangunan. Sudah tersedia. Tersedia kukis untuk par deng kopi. Par deng kopi. Kukis gelang baru angka. Lemet ada juga. Selamat pagi. Selamat pagi semua. Pagi-pagi le, kalau nyanda ja baku sedu, Tin, bagimana le? Musti baku sedu. Musti ja baku sedu supaya ada senyum di hatimu. Iya, betul. Jangan cuma senyum di muka, di wajah, sampai di hati. Harus dia harus dari hati, baru dia keluar ke senyum, ke ngana pe wajah. Kalau ngana dari wajah, kong baru mo turun ke hati, so susah. Iyo. Supaya tu Ini nda sama deng pandangan pertama, dari mata turun ke hati. Itu laeng. Dengan itu ngana senyum dari hati ke wajah. Iya. Kalau pandangan pertama ya abis. Dari mata turun ke popoji. Ta kira pandangan pertama pada kecelakaan. Mar ta mo bilang pa ngana. Tu, apa, kemarin torang di RRI ada kedatangan apa? Danlanud Samratulangi. Iyo, da lia. Nah, da lia dapa foto deng kita. Dapa foto deng, dapa lia kita itu setara yang begitu. Ngana dapa lia ibu-ibu yang No, ngana lia om-om deng kita. Lantaran di situ kan ada Pak Kepala RRI Manado, Pak Danlanud ada. Deng ada tu bapak satu le. Apa, Kadispol Dirga Lanud Samratulangi, Kolonel Tek Suherman. Jadi itu apa, Danlanud Samratulangi, Marsma TNI Antariksa Anondo, SE, M, Tr, Han. Jadi dia bilang, toh, dia bilang, dia tegaskan itu komitmen kata TNI Angkatan Udara, khususnya Lanud Samratulangi terus mendukung program ketahanan pangan nasional di Sulawesi Utara deng Gorontalo, kata. Oh, jadi menunjang program pemerintah kan tentang ketahanan pangan. Jadi Danlanud bilang, dia bilang salah satu langkah yang nyata itu memanfaatkan lahan yang dimiliki TNI Angkatan Udara. Baik yang berada di Provinsi Sulawesi Utara, di Kota Manado, Kabupaten Minahasa Utara, Minahasa, Provinsi Gorontalo, dan Kabupaten Gorontalo, samua kata. Sekarang tuh orang bilang kalau ada lahan-lahan tabiar, umpamanya dong bilang, oh, langsung dorang tanang akang. Jadi dulu kan itu TNI itu, baik Angkatan Darat, Laut, Udara, Kepolisian. Dorang cuma pengamanan ini. Sekarang dorang bantu itu program. Langsung. Ada lahan-lahan kosong, dorang batanam. Iyo, dorang juga kan ada punya lahan-lahan, umpamanya di Banyak sekali. Lahan untuk Angkatan Udara punya. Dorang langsung ada, Utu lia ada yang bapanen milu, Tin. Betul. Ada yang panen padi untuk bagus katu supaya Jadi melalui dinas, ya, potensi dirgantara ini, toh, ini Lanud Sam Ratulangi, dorang berkolaborasi deng kelompok tani angkasa serta masyarakat sekitar. Iyo, jadi dong itu di masyarakat sekitar yang ada lahan-lahan dang. Iya, iya. Jadi dorang olah. Supaya katu masyarakat juga ada depe penghasilan. Iya, betul. Kalau daripada umpamanya tu apa, sawah-sawah so tabiar, ada lahan-lahan kering yang so tabiar. Bae dorang bilang, "Mari jo Bapak, mari jo masyarakat, sama-sama torang kolaborasi. Mari torang sama-sama bakumpul, kong torang ada kelompok-kelompok tani le to di situ." Jadi itu no, jadi katu, apa, digunakan lahan-lahan tidur dong bilang, so digunakan. Itu lalu kan ada dialog di apa, di Lapas Tondano lagi. Dorang batanam lagi di sekitaran situ. Lapas. Jadi begitu. Kemarin juga Utu, apa, di Minahasa juga ada panen cabe. Ya, oh, rica. Iyo. Jadi itu kelompok tani itu dorang juga ada panen. Jadi ada batanang dorang to. Iya. Jadi kelompok-kelompok tani sekarang itu diperhatikan. Iya. Jadi dapa pupuk, dapa modal. Betul. Kalau dulu dapa alat-alat, kalau dulu, Tin, paling setengah mati mo cari tu pupuk. Mar sekarang kelompok tani dorang bilang, "Ah, bagaimana?" Sekarang kan pemerintah, apalagi dari Bapak Presiden dia bilang, "Torang ini musti jaga ini pangan, musti memang samua masyarakat musti rasakan." Apalagi torang pe menteri pertanian. Pertanian. Odo, duh, di kebun terus kata. Memang dia pentingkan itu memang petani. Iyo. Sama deng tu Pak Presiden bilang, "Ini menteri pertanian ndak pernah kaluar dari kobong." Mar so bagitu katu, iyo to. Ini untuk katu mensejahterakan torang pe masyarakat supaya torang pe masyarakat nyanda dorang bilang, "So nyanda le kembali kage kehabisan pangan." Betul. Jadi katu ini, pokoknya di daerah-daerah samua, kabupaten, kota, provinsi, samua dorang so batanang. Iya. Nyanda lia dia apa, dia kerja apa, dia pokoknya kalau ada lahan, jangan apa enteng. Di RRI di belakang rumah dinas, so ada sayur-sayur di situ. So itu tu bilang bukan main. So batanang lagi. So nyanda ada lahan yang tabiar, iyo, dorang bilang. Samua lahan so digunakan. Utu lia, ih, so beking-beking bedeng. Oh, iya dong. So tanang akang, Utu bilang, samua no, da, ampa dong bilang, tu apa alat, bumbu-bumbu dapur, iyo, ada samua. Bagitu katu. Apotek hidup. Apotek hidup. Apotek hidup dengan dapur hidup. Jadi digunakan samua, to? Iyo. Supaya katu memang itu lahan-lahan yang kosong so bisa menghasilkan, to? Utu lia-lia tu di belakang RRI, depe ubi lei so boleh panen. Aduh, depe sayur so ja panen, no bagimana? Aduh, depe ubi itu, depe daong-daong ubi, Tin, kalo ngana ambe ke sana, kong ngana campur dengan santang deng sayur pait, aduh, kong ngana pake, apa kote, daong pepaya sadiki, daong pepaya sadiki. Kong pake bunga pepaya sadiki, aduh. Kong abis itu ngana pe taru kong tabu. Mar torang pe topik hari ini tentang apa, Utu? Polemik penamatan siswa sekolah. Sabantar ada dialog Forum Kawanua, ada narasumber sapa, Utu? Ada Bapak Paulus Stephen R. Tuwo, S.Pd. Dia sebagai guru SMK Negeri 4 Manado, Tin. Deng ada Bapak Febri Vence Posuma, S.Th. Dia orang tua siswa. Iya. Jadi sabantar. Jadi itu. Deng depe host. Ada depe host Yelin Selpiani. Si imut-imut dari Prosat. Hei. Apa, Nael pe mama. Jadi biasa kok sekarang, Tin, ada tu orang-orang sama deng di Minahasa. Iya. Minahasa kan so dilarang. Oh, ngana pe anak, iya, bagaimana? Tapi anak kan so ada penamatan baru-baru. Iya. Pertama, dorang pertama ada mo apa? Mo di SMA Negeri 3 Tondano. Ada di salah satu gedung. Terus? Akhirnya katu Batal. Batal. Lantaran pemerintah nyanda kase mo bikin di sekolah. Itu sudah larangan to dari pemerintah. Iyo. Bahwa perpisahan silakan. Tetapi yang jadi masalah itu, polemik itu terkait itu penarikan iuran. Iuran perpisahan bagi siswa-siswa. Jadi, semua seluruh Indonesia itu ada itu. Kalau dong bilang bagini, "Oh, torang kan dari sekolah itu, bukan torang yang menentukan. Itu dari orang tua murid. Misalnya ada komite sekolah." Sekarang kita mau tanya, kalau guru-guru mo, apa nih, orang tua murid mo rapat, ada satu dua orang tua pasti nyanda setuju. Pasti itu, Tin. Mar karena so keputusan, dorang tetap setuju. Misalnya, lima nyanda setuju, 40 setuju. Iya, iya. Mo iko yang mana? Terpaksa iko yang 40, to? So itu. Sama deng tu Utu tu hari. Ada makang di salah satu tampa, ada makang tinutuan. Datang kamari ni om, yang tu tanta bilang, "Eh, dari mana, no?" "Duh, sudah tadi do, da tunggu-tunggu." Ada abis rapat. Aduh, bagimana kok ini tanta-tanta di muka? Dorang bilang iyo. Dorang langsung bilang iyo, padahal torang di belakang nyanda setuju. Bagitu kan tu sebenarnya biking satu suara samua. Iya, betul. Pernah kita ada datang di sini orang tua murid? Iya. Da datang, "Tin, bilang akang kok, kiapa? Napa do ada mo minta 200 ribu? Napa kasiang torang cuma sopir bagini, bagini?" Ternyata kan nyanda semua orang tua yang setuju. Itu, no. Untuk yang penting kok bikin perpisahan. Iya. Ada kata yang ada perpisahan so minta doi 200 sekian. Iya. Wah, ada yang lebe, Tin. Dua, kong dapa kamari cuma kukis tiga macam. Kong so sampe jam 2. Iyo. So lapar kasiang dorang, orang tua. Ada Kong, ngana kali jo. Misalnya sekitar 450 murid, kali 200 ribu, berapa itu? So itu. Kong dapa kukis tiga macam cuma. Aduh, eh, bagaimana, eh? Ada juga orang tua, Utu pe tamang ini, dia pe anak baru penamatan, mar serta Utu dia bilang, Utu bilang, "Duh, batako do dorang da minta-minta." Kurang dia bilang, "Iyo no, mar bagini." Mar ngana depe anak kok sekolah di mana? "Oh, di swasta." Oh, jadi dia bilang, "Ya, kalau swasta mungkin sto laeng," kata kan, Tin. Kalau Mar negeri sebenarnya sama juga. Mar katu biar bagaimana orang yang mampu, dorang iya-iya saja. Kalau cuma 100, 200 kecil. Tapi kalau orang tua kasiang yang nyanda mampu, itu barasa skali katu. Iya, betul. Karena dorang abis lulus ni anak sekolah. Dorang abis itu mo beli seragam, beli buku, mo segala macam mo urus-urus. Perlu doi le katu itu, to? Betul. Umpamanya anak penamatan dari SMA. Dia mo ke, ada yang punya cita-cita mo ke kuliah. Iya. Ada mungkin ada cita-cita mo kerja. Mar tu mo kerja, ini baru tahap awal, da mar mo semester 1, masih butuhkan doi banyak, lebe banyak, Tin. Iyo to. Mar ada juga katu tu sekolah-sekolah serta ada dapa apa bagitu, dorang langsung pindah dang. Iyo. Dorang biking acara lebe. Untuk bae te, nyanda rupa dulu itu tu, biar TK jaga wisuda dang. Itu kira mo sewa tu baju itu. Sama dong dia bilang, "Dapa lia sarjana oki." Iyo to. Kita bilang, "Aduh, bukan main kang ini, sekolah-sekolah dorang nda bapikir." Kita nyanda mo bilang apa, nyanda dang. Maksudnya, kita pernah pengalaman, ada kasiang salah satu orang tua, dia bilang, "Boleh kwa kase pinjam akang doi?" "Mo apa?" "Mo sewa kasiang tu baju adat. Baju, apa, toga itu. Toga, iya. For mo lulus anak SD." Ta bilang, "Aduh, bukan main, bukan main sampe orang tua mo bapinjam cuma karena itu." Sebenarnya belum war-war, nyanda depe war-war. Karena masih ada depe jenjang selanjutnya. Kecuali kwa so universitas to, so kuliah kong wisuda itu. Memang itu ada juga orang tua ya bilang, "No, aduh, kasiang kurang itu kok dorang pe apa itu dong ja bilang, dorang pe supaya kata ada foto kenangan." Ada kenangan. Sama. Sekarang ta mo tanya pa ngana. Ngana masih inga ngana pe kenangan? So lupa abis itu. Duh, so lupa. Cuma pada paling 2-3 bulan dulu dapa inga tong, lama-lama so nda, so lupa. Iya. So nyanda juga. Sama deng tu Tanta Sri, Tanta Sri di Tahuna pe anak da bilang, "Kiapa, Mak, kiapa rica pidis?" Iyo, makang rica pidis, kata tu dan lian. Itu no lantaran pedis kong dia manangis. Kong dia pe anak, "Salah, Mak." Lantaran dia nyanda bisa lupakan dia pe kenangan. Terdiri dari rica, bawang, deng tomat, kata. Memang boleh jo. Iyo. Jadi, apa ini Bupati Bolaang Mongondow juga, Pak Yusra Al-Habsyi, dia bilang, dia ingatkan ke sekolah-sekolah untuk nyanda membebani orang tua saat pelaksanaan acara perpisahan siswa. Itu, no. Apalagi sampe mau pungut itu biaya, Biaya, toh? Lantaran orang tua le sekarang katu memang doi juga setengah mati mo cari. Iyo. Dorang bilang, "Aduh, setengah mati." Ya, kalau nyanda kurang lari di koperasi harian, no? Iyo to. Selamat pagi. Iyo to. Mo batagi. Mo batagi. Eh, bilang sana, Dek, bilang sana mama baru kaluar. Eh, mama kata baru kaluar, Oma. Oh, iyo, bilang pa mama ne, jang lupa kalau kaluar ja bawa tu kaki sabla. Jadi katu, nyanda dilarang, nyanda dilarang di acara perpisahan atau wisuda sekolah. Iya. Tapi sebaiknya itu dilakukan apa? Secara sederhana. Sederhana. Nyanda memberatkan orang tua, toh. Jadi memberikan makna, makna yang besar. Misalnya, kita lia di apa, di Jawa Barat. Iya. Dong bikin di luar sekolah dang, sampe masih, apa, ada yang baku sirang-sirang air itu. Lebih baik bagitu. Wah, iya. Ada juga untuk ja dengar di radio, di RRI Berita di radio. Salah satu SMA biking penamatan, dorang membersihkan pante. Iyo, bagitu jo. Bagus tu, bagitu, lebih baik bagitu. Memang sekolah nyanda, bukan sekolah yang nak minta itu. Iya. Tetapi di keputusan rapat orang tua dengan guru ataupun komite sekolah, itu untuk memutuskan itu, nyanda gampang orang tua nyanda setuju kong mo bilang nyanda. Itulah, pasti kasiang dorang babadiam jo. Iya. Kage sudah di belakang-belakang, iyo sebenarnya kok sudah jo kita le da perlu doi ini. Dapa sayang kan tu orang-orang tua yang nyanda mampu dang to. Belum deh kalau mungkin ada depe embel-embel kalau mo ambe depe ijazah. Apa dang? Iyo to. Aduh, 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 ini mo penyerahan ijazah nanti tanggal bagini ne, jam 9 jo ibu-ibu atau bapak-bapak orang tua murid so boleh datang. Iyo to. Ya, mar, ya, kadang-kadang juga katu orang tua juga ja kase atau apa, tanda terima kase ko itu. Mar guru-guru juga nyanda apa, nyanda minta. Iyo, cuma betul. Kerelaan dari orang tua lantaran depe ucapan terima kasih depe anak so lulus. Jadi itu no, jadi, apa, pihak sekolah harus pikirkan. Mungkin ada sekolah-sekolah SD, SMP sto, kalau SMA kan sudah, kang. Iya, SMA sudah. Yang mo bikin perpisahan harus dipikirkan, kasiang. Karena tu orang tua juga butuh untuk dorang mo beli seragam, dorang mo beli buku, peralatan sekolah. Iya. Kong lagi mo kase bebankan ini, murid-murid untuk kumpul doi untuk acara perpisahan. Iya. Kalau di Kabupaten Minahasa memang katu so apa dang, dari pemerintah so keluar instruksi bahwa nimbole. Nah, so ada keputusan. Memang semua untuk seluruh. So nimbole. So ada surat edaran. So nimbole ada. Mar akhirnya dorang melawang jo. Iyo, no, ada juga tu beking-beking secara sederhana, supaya ada depe penamatan. Sama katu pa untuk pe anak dang di SMA Negeri 3 Tondano. Ada beking mar secara sederhana. Iyo. Cuma ada beking ibadah, abis ibadah sudah ada depe penamatan, no. Iyo, kurang bagitu jo. Iyo, bagitu jo, jangan. Abis itu makang pulang. Pulang. Mar kumpul doi tetap to. Iyo, tetap ada sadiki-sadiki. Ya, sederhana lah itu. Tapi dibebankan ke orang tua. Ke orang tua. Tetap ada itu. Iyo. Jadi, sekolah-sekolah harus pikirkan, apalagi tu anak SD, SMP, bikin jo perpisahan biasa jo, nyanda usah terlalu bebankan ke orang tua. Bawa jo kukis dua, toh, deng air, di air mineral. Air mineral di tumbler jo isi. Kong bikin jo perpisahan, nyanda usah jo berat-berat, toh. Itu lebih bagus. Satu dos dua deng satu air mineral. Iyo, satu for anak, satu for orang tua. Guru-guru deng kepala sekolah biar jo haga-haga dulu. Beli sandiri jo. Ada le, ada gaji le kwa. Bagaimana le? Sertifikasi belum dapa le sto katu, Tin. Itu le to. Yang penting katu sekarang torang bilang, ya, apa? So itu dorang bilang banyak sekali polemik ini penamatan siswa sekolah. Banyak sekali. Kalau mo bilang setuju, tarasa ada beberapa orang tua yang nyanda setuju. Tetap dorang nyanda setuju. Dorang nimau. Karena kalau orang tua mampu no, ada kecil kalau cuma bagitu. Mar kalau orang tua kasiang cuma cari hari ini, abis hari ini, bagaimana? Itu. Mo kasi hidup kasiang tu keluarga, kong cuma mo di acara perpisahan itu, iyo to? Kadang-kadang juga ada sekolah-sekolah, so pertama kan belum ada itu tu, belum ada yang bilang, oh, dilarang untuk ke penamatan secara yang wah dang bagitu. Ma, orang-orang tua kan so suruh, oh, ini mo sewa tenda torang, iyo to, mo beking panggung, bagini depe anggaran. Mo sewa artis. Artis, sound system, iyo, MC, bagini, akhirnya so bagini. Oh, jadi tiap anak, tiap-tiap orang tua begini, amper 1 juta nih. Akhirnya sekarang se pulang. Iyo to, ada yang se pulang. Iyo. Jadi nimbole kwa bagitu. Jangan dang, maksudnya perpisahan tetap ada. Sapa bilang nda ada, namanya berpisah. Iya. Tapi jangan terlalu untuk apa, membebankan orang tua yang begitu banyak tu uang, to. Iyo. Jangan ngoni pikir 150, 100 sadiki. Iyo. Buat orang lain sadiki, tapi buat orang tua lain itu barasa skali kasiang, to. Kadang-kadang juga, oh, abis penamatan so ada, so kase kemari tu, apa, rupa-rupa medali. Abis itu suruh pi bafoto. Mati 50 ribu lah satu foto. Kong di sekolah situ so kontrak tu tukang foto. Tukang foto. Foto 50 ribu. Iya. Itu. Jangan. Jadi berbagi deng tukang foto. Iya. Berapa persen per sekolah. Nah. Dilarang mau foto dengan HP ne. Torang memang so ada sadia ini, ini tu style ini canggih skali. Dia langsung jadi ini. Mar so talewat jauh tong dua. Iyo. Jadi sabantar ada tentang polemik. Jadi torang pe topik polemik penamatan siswa sekolah. Ya. Dan torang mo dengar informasi dulu, kemudian Utu deng Tin mo baca SMS WA di 0821 9583 5080, deng di RRI Digital, juga di FB dan di YouTube. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Di Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816 1612 121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Torang pe topik hari ini tentang polemik penamatan siswa sekolah. Ya. Dan sabantar ada juga Forum Kawanua, nanti ada narasumber yang akan hadir, Paulus Stefan Tuwo, S.Pd., sebagai guru SMK Negeri 4 Manado, ya, dan Febri Vence Posuma, S.Th., sebagai orang tua siswa. Ya. Silakan Anda berkomentar, saran, dan masukan. Mungkin baca. Ada salah satu pendengar, ada memang ada orang tua murid. Orang tua murid, ada lulusan, ada bikin penamatan. Iya. Bagaimana ngoni pe perasaan? Ada kan, ada pro, ada kontra. Ada kontra. Sudah pasti itu. Ini ada dari Ren. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Kalau menurut kita, kumpul doi for penamatan tong pe anak di sekolah ndak masalah. Lantaran momen jarang, jadi mesti katu no sekalian apresiasi for guru yang so didik torang pe anak. Oh, iyo. Iya. Tabea Baober dari Radika Kiboi di Tuminting. Yo. Wisuda atau perpisahan di anak SD, SMP, SMA, baiknya beking jo makan bersama di lingkungan sekolah. Tu makanan kumpul di ruang guru, baru nanti guru yang ator. Soalnya kalau orang tua yang langsung kumpul lapas di meja, ja malo kasiang tu satu bawa ayam, satu bawa telur saus. Kalau soal kenangan, bikin depe acara bagus. Pentas siswa atau seni, itu lebih ada kenangan ketika dorang lulus. Jadi kwa, maksudnya begini, suruh jo bawa kukis, bukang dang kumpul doi dang. Suruh bawa apa, begitu dang, makan bersama. Tapi makan bersama lagi, kaluar doi lagi. Itu le. Banya le mo kaluar. Ini, selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu, dari Ali. Bicara tentang polemik penamatan torang pe anak-anak, memang ada juga depe polemik. Ini ta pe anak di salah satu sekolah di Kombos. Aduh, kasiang dorang ini, torang orang tua ada juga yang ada bakumpul doi, ada yang nyanda. Nah. Jadi, serta acara makang, ada yang dapa makang dos, ada yang makang catering. Nda sama dang. Bagimana dang itu, kang? Oh. Sebenarnya beking sama jo, Ba. Iyo. Walaupun orang tua ada yang tidak bakumpul, sama jo samua, nda apa-apa. Jangan ketuk beda-bedakan di makanan. Terima kasih. Iya. Ini termasuk polemik lagi. Polemik itu. Pagi, Baober, pa torang di Kotamobagu, pa kita pe anak pe skola, depe uang perpisahan 300 ribu, komite 90 ribu. Itu harus diselesaikan sebelum perpisahan itu. Dari kelas 9A sampe 9H. Makasih, Baober. Sadiki jo. Iyo, banyak. Uang perpisahan 300, uang komite 90 ribu. Pe banyak, do. Banyak sekali itu, ya. Pokoknya ngoni reken sandiri. Iyo, kong itu 300 itu for apa dang? Iyo, sebenarnya. Harus sebenarnya boleh, mar harus terbuka depe peruntukan. Nah, iya, betul. Harus ada laporan keuangan. Uang ini untuk ini, untuk itu, bukan cuma babadiam, toh. Ini ada dari Boy Boboy, selamat pagi Baober, Om Utu deng Tante Tin. Iya. Dengan samua pencinta Baober. Semoga jo torang pe penamatan-penamatan anak-anak atau siswa-siswa di sekolah berjalan dengan lancar, aman. Memang tentang polemik, banyak sekali polemik. Itu ketuk dari orang tua, kang. Ada orang tua yang mampu, ada yang tidak. Tomohon hadir dengan cuaca cerah ceria. Terima kasih. Iya. Selamat pagi, tim Baober. Mengenai wisuda anak-anak sekolah yang sudah tamat, sah-sah saja dilaksanakan di lingkungan sekolah, agar tidak membebani orang tua. Yang memberatkan orang tua itu kalau harus sewa gedung, karena sesudah anak tamat, orang tua harus mengeluarkan biaya ke jenjang berikutnya. Iya. Terima kasih dari Sumompo. Betul sekali itu. Jadi ketu dorang bapikir, "Oh, ma torang pe anak kok masih mo kuliah, masih mo perlu doi dang." Masih banyak le. Ini ada dari Nangki. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Senang sekali acara Baober mengangkat ini tentang polemik penamatan siswa sekolah. Torang kasiang ini ada pengalaman, juga merupakan satu polemik tentang itu dang medali ja kase, pa ta pe anak pe sekolah, bayar le. Ada ja bayar, ada 40 ribu, ada yang 50 ribu. Cuman depe masalah, ada tu anak kalau ada bayar 100, dia dapa dua. Kalau anak cuma bayar 40, cuma dapa satu, kasiang. Jadi bagimana ada anak yang berarti, apalagi kasiang pe banyak orang tua murid. Kong balia benae di atas panggung, jadi polemik for torang pe orang tua. Iyo, itu no. Coba samaratakan. Ada perbedaan. Pagi, Baober, Tin deng Utu, luar topik ne. Yo. Baru-baru ini di Jalan Arah Tanawangko ada kecelakaan tunggal. Ya. Seorang bapak tertimpa tiang listrik. Memang kalau Utu bajalang ke arah Tanawangko, banyak itu tiang-tiang listrik so miring-miring. Semoga jo yang berkompeten boleh memperhatikan. Jangan nanti so makang korban baru mo bacakar. Betul. Bagitu le itu pohon yang di arah ke Jumbo, ada dua pohon so miring ke arah jalan raya. Sangat-sangat berbahaya dari situ. Dari, aduh, jang batelefon, eh. Iya. Nyanda mudah tabaca. Dari di situ banyak orang lalu lalang deng oto jaga baparkir. Bagitu jo ne dari Opa di Pal 2. Oh, itu. Ya, terima kasih, Opa, itu informasi. Ada dari Nova. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi. Selamat pagi, RRI. Pagi samua ne. Dari Nova Nender kata di Watulambok. Mengenai kelulusan siswa, semoga jo samua boleh lulus dengan baik, kang. Moga-moga orang tua bangga dengan kelulusan anak. Memang ketu ada juga polemik. Ada orang tua mampu dengan tu apa, ada dana yang diperlukan oleh sekolah. Itu jo ne, salam sehat, RRI jaya terus, Baober memang mantap. Iya. Oke. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Utu. Setiap acara penamatan pada setiap jenjang pendidikan, mulai dari TK sampai perguruan tinggi, sifatnya seremonial. Iya. Jadi bisa dilakukan, bisa tidak. Karena itu bukan sesuatu yang wajib. Terima kasih, ne. Terima kasih juga. Ada juga dari Ike Darsono. The best, mantap, Baober. Oke, ada Randy Christopher, selamat pagi. Ini, ya. Selamat pagi, Manado, pagi hari ini, Baober, Bapak Utu deng Ibu Tin. Semoga adik-adik siswa-siswi SD, SMP, SMU yang sedang melaksanakan ujian bisa menuai hasil terbaik. Ya. Selamat sukses, ada baiknya bukan selebrasi penamatan siswa-siswi yang jadi polemik, tapi seremoni. Setelah penamatan seperti bakumpul-kumpul, bacakar konvoi, tapi selama konvoi masih teratur dan taat aturan pasti didukung. Dan jadilah generasi smart di masa depan yang bersumber daya pendidikan dan sumber daya manusia bermutu untuk memajukan perekonomian, kesehatan, pendidikan, kesejahteraan, dan kebaikan apapun serta kemanusiaan di Negara Kesatuan Republik Indonesia. Terima kasih. Terima kasih. Dari Siska di Minut. Ada Rahma Pombaile. Selamat pagi, Baober. Memang mantap, keren juga ini acara Baober. Oke, terima kasih, Ibu Rahma. Ini dari Endi. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang polemik penamatan siswa, memang kalau torang mo lia di skola-skola, apalagi kalau dia pe penamatan, aduh, depe buka main kang, depe ongkos baju berapa jo, depe ongkos make up berapa jo. Betul. Kurang rupa ko tu bidadari dari surga. Terima kasih. Bukan Kira bidadari dari kayangan. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Pagi. Biaya perpisahan sekolah memang sering menjadi beban finansial bagi orang tua karena bisa mencapai ratusan ribu rupiah. Pungutan ini dianggap memberatkan, terutama bagi orang tua yang mengalami kesulitan ekonomi. Banyak yang merasa terbebani dan bahkan terpaksa meminjam atau menggadaikan barang untuk membayar. Dari Jerman di Bitung. Betul sekali itu, betul, betul. Iya. Nah, ada Rahmat. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang polemik penamatan sekolah atau apalagi aturan pe anak-anak, kang. Memang katu kalau mo lia, ada juga depe keuntungan, ada depe kelebihan, ada depe kekurangan. Ini apa? Ini tentang apa ini? Pengumpulan untuk pembayaran iuran, iuran. Jadi nyanda apa-apa daripada rupa dulu tu apa, tu baju dorang semprot-semprot dengan cat. Padahal tu baju itu masih boleh torang sumbangkan kepada anak-anak yang memerlukan. Terima kasih, ne. Terima kasih. Selamat pagi, Baober, Om Utu, Tante Tin. Bicara polemik penamatan siswa sekolah, setiap kebijakan sekolah harus memperhatikan kemampuan orang tua. Kebijakan Gubernur Jawa Barat untuk melarang acara penamatan dari TK, SD, SMP, SMA, SMK, so jadi model di Indonesia saat ini. Sebaiknya dana tersebut akan membantu anak di jenjang sekolah lebih tinggi. Betul. Semoga dari Pak Sagai di Bitung. Ya, betul sekali. Siapa so bilang ini, dang? Ini ada dari Yulita. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi, cuaca cerah. Semoga sekolah-sekolah yang ada di Sulawesi Utara ada badengar ini siaran ini, supaya tidak membuat acara perpisahan yang mengeluarkan biaya yang tidak kecil. Terima kasih. Ya. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi semua. Tu babadengar ne, dari Alca Tanggari, kita pe cucu mo penamatan, mo sewa toga, mar bagimana memang kita bagitu. Terima kasih, Baober, Tuhan berkati, ya. Cucu kata mo penamatan, mo sewa toga. Anggaran lagi. Anggaran. Padahal kalau apa belum lebih, belum cocok kok kan, Tin? Kalau ke sarjana, hanya apa, so itu dong bilang, "Aduh, sarjana cilik." Ya, selamat pagi dari Lisha. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat jo samua ne. Semoga di penamatan-penamatan ini tidak, apa, baambe talalu banya itu doi. Terima kasih. Iya. Ini, selamat pagi, Baober. Maaf di luar topik. Yo. Kepada pemerintah Provinsi Sulawesi Utara, instansi terkait, kalau boleh mohon bantu akang, kasiang anak sekolah yang sudah tamat berapa tahun lalu yang belum menerima ijazah. Akhirnya akibat tunggakan, apalagi masuk dalam keluarga tidak mampu, supaya diadakan pemutihan. Persyaratan utama melamar kerja adalah ijazah. Bagaimana bisa melamar pekerjaan, dapat kerja yang layak kalau tidak ada ijazah? Soalnya kita pe anak ada tiga yang sudah lulus sekolah, sekarang belum terima ijazah karena tunggakan terbentur ekonomi. Padahal kita pe anak tamat di STM jurusan listrik, komputer, dan mekanik. Kalau ndak salah kita lihat di berita TV berapa hari lalu, pemerintah Provinsi DKI adakan pemutihan ijazah. Bagaimana dengan torang di Sulut? Semoga pemerintah tergerak untuk menolong, menjadi berkat bagi banyak orang. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih. Terima kasih. Apalagi di Jawa Barat itu, depe gubernur itu yang dia bilang lapor anak-anak sekolah yang Belum terima ijazah cuma karena belum, nda ada, Nya bayar nda ada SPP. Biaya untuk mau bayar. Jadi itu digratiskan semua. Iyo. Mudah-mudahan, mudah-mudahan, semoga. Ada dari Andi. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Tentang bicara tentang polemik penamatan siswa sekolah, banyak sekali polemik terjadi pa orang tua. Memang betul, Om Utu deng Tante Tin bilang, ada orang tua waktu rapat, ada yang setuju, mar nyanda dapa bilang setuju. Ternyata iko-iko jo apa yang depe keputusan. No, ini ada depe keputusan, torang pe anak pe penamatan waktu di salah satu sekolah di Manado, sekolah ada jual bunga. Tu bunga dang rupa ada tabuka bagitu. Padahal kalau torang mo pikir, nda ada depe guna kok, cuma for mo pake bafoto. Mar ya, tapi anak kurang da mangente mo suru beli. Nah, sekolah yang menyediakan harus musti kita beli. Dorang sedia kong dong jual, toh? Iyo. Itu juga jadi proyek lagi itu, toh? Banyak om-om so suka lulus penamatan, jadi suka sekolah ulang. Oh, akhirnya banyak bilang, "Alo balayang, orwar." Ada dari Herdelin Bawotong. Pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara topik sebelum penamatan bagi orang tua, so simpang itu doi. Supaya depe waktu so ada depe doi, nda mengeluh. Semoga lulus dengan baik. Terima kasih, ne. Iya. Shalom, selamat pagi, Tante Tin, Om Utu, dan semua fans Baober di mana pun berada. Dari Jerry Ermadidi. Bagus sekali topik hari ini. Bertahun-tahun sekolah SD, SMP, SMA, perayaan kelulusannya kok bikin di hotel, bikin jo kwa di aula sekolah. Seperti apapun gedung sekolah di sana, di sanalah anak-anak menimba ilmu. Jangan pake toga, sebab toga itu sifatnya sakral untuk wisuda di perguruan tinggi. Belum lagi acara kelulusan harus pake makeup dan jas dan kebaya. Mohon maaf, torang semua ingin torang pe anak cantik, tapi lebih bagus pake seragam sekolah, karena anak tiap hari ke sekolah pake seragam, bukan pake kebaya dan heels. Akademi adalah soal ilmu, bukan soal perayaan mewah dan glamor. Jadi saya sangat setuju dengan kebijakan Kang Dedi Mulyadi. Kembalikan tujuan akademik pada nilai sesungguhnya, menjunjung tinggi etika dan integritas. Makasih banyak, Tuhan Yesus memberkati. Ya, terima kasih. Jadi kan ada orang tua setuju, ada orang tua yang ndak setuju. Nah, itu namanya polemik. Polemik, iya. Ini ada dari Audi. Nah, iya. Selamat pagi, Baober. Lebih bagus sesuaikan kita dengan kemampuan orang tua. Jangan ada sekolah yang patok harga. Iya. Oh, iya, betul. Selamat pagi, Baober. Penamatan sekolah sebenarnya relatif tergantung sekolah-sekolah, apa, sekolah-sekolah yang mahal itu tidak masalah. Tapi sekolah-sekolah negeri itu jadi masalah. Ya. Yang miris, orang tua setuju dengan penamatan, tapi di belakang bakonten di media sosial, bilang ndak setuju. Salam sehat. Ya. Iyo, karena mungkin itu orang tua itu dia malu. Dia malu, dia mau bilang ndak setuju, sedangkan ada banyak orang tua yang setuju. Iyo, itu. Ada juga orang tua-orang tua yang dia langsung kasih di Facebook. Aduh, tapi anak pe sekolah napa ada perlu ini. Dia pe anggaran dia so kasih di Facebook. Ya no, kasiang, terpaksa sekolah. Ini, selamat pagi dari Ella. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara polemik penamatan anak sekolah, memang katu banya. Torang juga termasuk salah satu yang dapa rasa ini. Ada di satu sekolah di Manado, bagus skali tu sekolah. Dia pe anak mo lulus, dia pe siswa-siswa yang mo lulus, cuma pake baju putih itang samua. Nah, itu yang mo jadi bagus, kang, supaya orang tua kasiang nyanda ada yang mengeluh. Iya. Ini, selamat pagi, Bunda Tin deng Yanda Utu. Iyo. Bicara penamatan siswa, apalagi siswa TK, banyak kontroversi. Ya. Di Minahasa so keluar surat edaran dari Dinas Pendidikan tentang larangan pelaksanaan kegiatan penamatan wisuda bersifat seremonial pada jenjang PAUD, SD, SMP. Kong di kita pe skola, orang tua minta izin mo bentuk tim kerja untuk kegiatan akhir tahun ajaran. Katanya nanti dorang yang kerja supaya sekolah tidak akan disalahkan jika ada acara akhir tahun ajaran. Iya. Deng torang guru-guru cuma jadi undangan. Kita le bingung mo bagimana. Ya, namanya so dilarang, tentunya kan tu harus iko, no? Boleh, iyo, toh. So musti apa, iko samua. Ini ada dari Arifandi. Selamat pagi, Baober. Iya. Maju terus pendidikan di Manado, khususnya di Sulawesi Utara. Terima kasih. Selamat pagi dari Manado, Om Utu, Tante Tin. Pagi. Kita Om Tek dari Winangun Atas. Yo. Kalau kita, Om Tek, sangat mendukung itu larangan perpisahan sekolah. Sebab hanya membebani bagi orang tua murid yang kehidupannya pas-pasan. Jadi bagi sekolah yang masih melakukannya, dan meminta doi untuk pelaksanaannya dengan alasan komite atau orang tua menyetujui, itu berarti hanya alasan klasik untuk menutupi terlaksananya acara tersebut. Kalau perlu, lapor itu sekolah di mana deng depe kepsek untuk diganti, sebab sudah membangkang aturan dari pemerintah. Memang ini jadi dilema setiap tahun ajaran. Tapi kalau mau jujur, katakan benar bila benar dan katakan salah bila itu salah. Itu jo. Makasih, RRI. Yo, dari Endang. Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iyo, mengenai polemik di anak-anak sekolah apa tentang kelulusan-kelulusan memang banyak sekali. Lantaran ini so ada to, apa, surat keputusan dari pemerintah bahwa dilarang untuk torang mo beking, apalagi penamatan-penamatan model yang wisuda-wisuda. Mar ya, kadang-kadang orang tua jo pe mau itu. Jadi sekolah jadi serba salah. Bagaimana, kang? Terima kasih, dari Endang. Ini, selamat pagi, Baober, dari Kaki Lolombulan Makasili, Minsel. Ya. Makasih so angka ni topik. Kalau penamatan siswa memang sah-sah. Sah-sah jo kang, Om Utu deng Tanta Tin. Ya. Mar kalau boleh kwa biasa-biasa jo kang. Pake jo seragam SMA deng torang dulu-dulu. Supaya pas mo melamar untuk kuliah, orang tua so siap dana. Bukang mo terhalang bayar utang karna so ba royal pas penamatan. Lebe bahaya le, kalau masih ba ambe komite sekolah. Kong sementara ujian siswa dianjurkan bawa makanan, kong guru-guru so catat tu mo bawa. Iya. Memang memeras orang tua skali kasiang. Kalau mampu katu boleh, mar kalau kurang ba utang, makasih Tanta Tin deng Om Utu, sehat dan semangat terus. Iya, itu. Ada dari Evi Yuli Wungkana. Ini depe nama ada pro, ada kontra. Ada kontra. Evi Yuli Wungkana. Selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Pagi juga. Semoga pengamat di sekolah berjalan baik dan menyesuaikan dengan orang tua murid. Selamat beraktivitas nih Tante Tin deng Om Utu, torang samua basudara. Oke dah. Ini selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Minta maaf balik lagi. Polemik penamatan siswa sebenarnya lebih berpengaruh pada siswa kata. Iya, betul sekali. Ada Ati. Selamat pagi Baober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara polemik penamatan sekolah itu ada. Ada kasiang orang tua yang cuma bapinjang. Kong dia musti apa? Dia musti sewa jas. Kong depe anak satu dia musti, kong depe anak SMP musti mo bawa makanan. Ya, akhirnya itu no terjerat dengan apa? Pinjaman online, pinjol. Jadi ada orang tua yang pas depe anak lulus SD, lulus SMP, lulus SMA, itu yang beban sekali. Ini terakhir ini ya, so habis jam. Iya. Selamat pagi Baober, Tante Tin, Om Utu, salam sehat. Ekonomi orang tua murid berbeda-beda. Mungkin masih ada yang hidup di bawah kemiskinan. Jadi acara penamatan atau kelulusan tergantung saja pada orang tua dari siswa tersebut. Sesuai kemampuan, jangan sampai dipaksakan harus bawa ini dan itu. Ya. Makasih dari Olvi di Langowan. Oke, terima kasih. Mohon maaf yang tidak dapat baca baik di SMS, WA, dan di YouTube, di FB, karena waktulah yang memisahkan kita. Ya. Terima kasih kebersamaan Anda yang sudah badengar dan banonton dan berkomentar dan saran. Yuk. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.